Sebenarnya kita hari ini lagi nda enak badan, ya. Yang tau pertama kita nda enak badan itu kita pe tamang. Jadi, kita di rumah waktu itu nyanda enak badan. Nyanda enak badan, eh. Ta pe tamang dari blakang datang. "Kiapa, Jal?" "Nda enak badan kita, eh." "Masa? Co ta rasa." Dia rasa. Dia jilat di panta leher pa kita. Itu depe gili, gili skali dang, gili-gili bagimana bagitu, gili skali. Pas dia ada jilat itu, aduh, gili skali. Di situ kita skop pa dia. Kiapa ngana jilat di panta leher pa kita? Gili skali dang. Tamba kwa. Tagantong ini. Aduh. Selain kita nda enak badan, kita juga benci dengan ibu-ibu yang kalau bawa motor, dorang basen kiri, dorang belok ke atas, dong belok kanan. Ini depe maksud, dorang nyanda mangarti konsep sein. Sein kan kalau kiri, ya belok kiri. Kalau torang mo togor, torang dapa sambar, dorang yang lebe gas lebe dulu bagitu. Dorang marah lebe marah skali daripada torang. "Bu, ada sein kiri, kiapa babelok kanan?" Eh, ngana dapa lia kita pe sein ato nyanda? Dapa lia no, Bu. Kong kiapa ngana sambar pa kita dang? Pasti ngoni pernah antar ngoni pe mama ka mana bagitu, bajalang ato balanja. Kalau kita sering skali antar ta pe ajus pigi pasar. Kita binci antar pa ta pe ajus pigi pasar, dia itu hobi skali baator pa kita. Kita yang bawa motor, dia yang kuat baator. Baru mo bajalang saja dia so ator pa kita. Selain dia tukang baator, dia juga panako nae motor sebenarnya, ya. Jadi, kalau mo nae motor deng dia itu, aduh, ribut skali bagitu. Kalamaring kita antar pa dia pi pasar. Baru mo star motor, dia so bataria, "Ah! Mak, kiapa, Mak? Belum bajalang lo ini." "Mama pe kaki ada tainjang standar." Mama le kwa di situ. Kan ada mo standar dulu kan, aki so aki ini lo. Gitu. Kita baru mo antar ta pe ajus, motor kan standar dulu, kase hidop, manyala. Ta pe ajus dengan hebatnya bilang, "Abis bensin sto, Dek?" "Nyanda, masih ada depe bensin." "Belum kontak sto, Dek?" "Nyanda, masuk kontak ini." "Depe STNK sto so mati." Aduh, ta pe ajus ini ada kasiang skali. Bajalang torang pigi di pasar. Baru berapa meter bajalang, dia so bataria. Yang seperti kita bilang tadi, dia panako nae motor. "Hei! Hei! Kiapa, Mak? Ja kuat bataria, kong orang so mo dengar. Hei, Cisna!" Oh, batogor depe tamang. Batogor depe tamang ternyata. Arisan sabantar, eh. Akhirnya torang tiba di mana jalan baturung gunung. Kita bilang, "Mak, jang bataria, ini jalan turung gunung, Mama siap-siap pegang jo pa kita." Oke. Dia bapegang. Dia bataria, "Woi, Rijal, palang-palang, Rijal, ote! Palang-palang, Rijal." "Mak, so palang ini." "Kase palang lagi." "Mak, so brenti ini." Aduh. Akhirnya, "Mak, bagimana, Mak? Mak mo turun atau mo lanjut torang ini?" "Lanjut jo." "Mama tutu mata jo, eh." "Oke, iyo." Dia tutu mata, torang bajalang aman di jalan. Yang nyanda aman kita. Karna selain ta pe mama tutu mata, ta pe mama lamas di leher lagi pa kita sini. Aduh, kasiang. Pas torang turung gunung, so sampe jalang tre. Di jalang tre, kita pe mama kan kita so bilang, "Mak, kalo tako, tutu mata." Oke. Ta pe mama oke. Akhirnya jalang tre torang bajalang kecepatan 60 kilometer waktu itu. Ngeng, kita yang tako. Ada trek kamari. Kita balambung kan? Balambung trek, kita tako. Wuh, trek, Mama Isal tako. Kalo ngana tako nanti mama tutu nga pe mata. Sekian dari saya, Rizal Akoba.